Kesibukan polisi menjaga arus mudik Natal dan Tahun Baru menjadi celah bagi para pelaku kejahatan beraksi. Kemarin siang, 2 mobil minibus yang konvoi mengangkut ribuan ekor burung tujuan Jakarta secara ilegal berhasil digagalkan polisi yang sudah bertugas di pintu masuk Pelabuhan Penyeberangan Bakahuni, Lampung Selatan. 2 mobil yang mengangkut burung ilegal ini masing-masing bernomor polisi BD 1949AP dan BE 1293AX yang dikemudikan Edi Pranoto dan Eryadi. Keduanya warga Lampung Tengah. Para pelaku mengakui sudah 5 kali berhasil menyelundupkan satwa burung dari Lampung ke Jakarta. Terus ini barang-barang siapa? Ini ada yang nitip. Ada yang nitip. Artinya orang yang nitip itu kasih apa ke masnya? Belum ongkos. Iya, kasih apa? Duit. Uang. Berapa jumlahnya? Dia satu bok katanya mau ngasih 50.000. Katanya. Pada penangkapan ini total burung yang disita lebih dari 2.000 ekor. Berbagai jenis burung, sebagian diantaranya termasuk burung dilindungi jenis elang. Sementara lainnya jenis burung kebun. Setelah dilakukan pemeriksaan diketahui 2 unit mobil ini membawa berbagai macam jenis burung, satwa liar, mulai dari yang dilindungi maupun yang tidak dilindungi, dan jumlahnya sangat banyak, berbagai berpuluh-puluh kotak. Pengiriman burung ini dianggap ilegal karena tidak disertai dengan surat atau dokumen resmi dari instansi terkait. Seluruh burung yang disita kemudian akan diserahkan ke balai karantina guna dilepaskan ke habitatnya. Sementara itu, untuk kedua pelaku kini ditahan berikut kendaraannya dan dijerat Undang-Undang Nomor 16 Tahun 1992 tentang karantina ikan, hewan, dan tumbuhan. Sanksi hukumannya 2 tahun penjara dan denda 150 juta rupiah. Untuk pemilik burung kini masih diburu petugas. Hari Susanto melaporkan dari Lampung Selatan.